Perria. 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 Eldri. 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 Stoltur. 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 Himinn. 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 Starfsfólk. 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 Frekar. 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 Sápu. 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 Dómari. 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 Samningur. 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 Maga. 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 Byrja. Byrja. Eldri. Eldri. Stoltur. Stoltur. Himinn. Himinn. Starfsfólk. Starfsfólk. Frekar. Frekar. Sápu. Sápu. Dómari. Dómari. Samningur. Samningur. Maga. Maga. Rúm. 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 Líkamlegt. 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 Undarlegt. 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 Sýnishorn. Sýnishorn. Sýnishorn.
Sinisort. Melungs. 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 Hamingjusöm. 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 Fjarlæga. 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 Þó. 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 Blása. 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 Ná. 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 Rúm. Rúm. Líkamlegt. Líkamlegt. Undarlegt. Undarlegt. Sýnisort. Sýnisort. Melungs. Melungs. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Fjarlæga. Fjarlæga. Þó. Þó. Blása. Blása. Ná. Ná. Pakki. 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 Fjórðungur. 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 Skell. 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 Verkefni. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Yfirborð. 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 Tevja. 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 Engill. Engill.
Engill. Engill. Banka. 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 Tree. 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 Pakki. Pakki. Fjórðungur. Fjórðungur. Skell. Skell. Verkefni. Verkefni. Annars staðar. Annars staðar. Yfirborð. Yfirborð. Tefja. Tefja. Engill. Engill. Banka. Banka. Tree. Tree. Kenna. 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 Brána. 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 Hugur. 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 Íbúð. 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 Bilið. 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 Nauðsynlegt. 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 Eiturlif. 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 Þótt. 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 Bráð. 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 Kvíða. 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 Kenna. Kenna. Brána. Brána. Hugur.
Hugur. Íbúð. Íbúð. Bilið. Bilið. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Eiturlyf. Eiturlyf. Þótt. Þótt. Bragð. Bragð. Kvíða. Kvíða. Æfa. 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 Hækka. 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 Öðlast. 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 Mistakast. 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 Strax. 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 Þjófur. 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 Heil. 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 Glæpur. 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 Opinber. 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 Setning. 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 Æfa. Æfa. Hækka. Hækka. Öðlast. Öðlast. Mistakast. Mistakast. Strax. Strax. Þjófur. Þjófur. Heil. Heil. Glæpur. Glæpur. Opinber. Opinber. Setning. Setning.
Tilhneigu. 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 Uppbygging. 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 Fyrirtæki. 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 Meðal. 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 Umhverfi. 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 Mannfjöldi. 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 Sturtu. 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 Fylgja. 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 Hrár. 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 Veðurfar. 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 Tilhneigu. Tilhneigu. Uppbygging. Uppbygging. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Meðal. Meðal. Umhverfi. Umhverfi. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Sturtu. Sturtu. Fylgja. Fylgja. Hrár. Hrár. Veðurfar. Veðurfar. Aðgerðalaus. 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 Áhuga. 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 Án. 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 Ermi. Ermi. Ermi.
Ermi. Öld. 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 Kæru. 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 Efni. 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 Tól. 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 Virðingu. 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 Satt. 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 Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Áhuga. Áhuga. Án. Án. Ermi. Ermi. Öld. Öld. Kæru. Kæru. Efni. Efni. Tól. Tól. Virðingu. Virðingu. Satt. Satt. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Dögun. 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 Þægilegt. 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 Jarðaber. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Erfitt. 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 Verin. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu.
Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sovlandi. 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 Rökrétt. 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 Grunnatriði. Grunnatriði. Dögun. Dögun. Þægilegt. Þægilegt. Jarðaber. Jarðaber. Draga úr. Draga úr. Erfitt. Erfitt. Berin. Berin. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Sovlandi. Sovlandi. Rökrétt. Rökrétt. Vandræði. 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 Flókið. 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 Varla. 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 Lög. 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 Merki. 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 Hrópa. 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 Beint. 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 Lif. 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 Fjall. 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 Merkja. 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 Vandræði. Vandræði. Flókið. Flókið. Varla.
Varla. Lög. Lög. Merki. Merki. Hrópa. Hrópa. Beint. Beint. Lif. Lif. Fjall. Fjall. Merkja. Merkja. Þreyttur. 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 Meðan. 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 Navi. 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 Ræða. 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 Spjall. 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 Vista. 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 Framundan. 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 Húsgögn. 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 Bogi. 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 Menning. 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 Þreyttur. Þreyttur. Meðan. Meðan. Navi. Navi. Ræða. Ræða. Spjall. Spjall. Vista. Vista. Framundan. Framundan. Húsgögn. Húsgögn. Bogi. Bogi. Menning. Menning.
Risastort. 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 Eitur. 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 Skemmtun. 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 Fær. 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 Vondur. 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 Andardráttur. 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 Minstur. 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 Öðruvísi. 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 Skoða. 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 Kastala. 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 Risastort. Risastort. Eitur. Eitur. Skemmtun. Skemmtun. Fær. Fær. Vondur. Vondur. Andardráttur. Andardráttur. Minnstur. Minnstur. Öðruvísi. Öðruvísi. Skoða. Skoða. Kastala. Kastala. Loki. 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 Tilhera. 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 Verski. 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 Gestur. Gestur. Gestur.
Gestur. Bardagi. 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 Hápunktur. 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 Þunglindi. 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 Keppni. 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 Gildi. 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 Snúa. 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 Loki. Loki. Tilheyra. Tilheyra. Veski. Veski. Gestur. Gestur. Bardagi. Bardagi. Hápunktur. Hápunktur. Þunglindi. Þunglindi. Keppni. Keppni. Gildi. Gildi. Snúa. Snúa. Svæði. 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 Alvöru. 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 Dropi. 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 Auður. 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 Náungi. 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 Þorp. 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 Hluti. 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 Frelsi. Frelsi.
Frelsi. Frelsi. Ósigur. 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 Móta. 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 Svæði. Svæði. Alvöru. Alvöru. Dropi. Dropi. Auður. Auður. Náungi. Náungi. Þorp. Þorp. Hluti. Hluti. Frelsi. Frelsi. Ósigur. Ósigur. Móta. Móta. Meiða. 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 Sterkan. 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 Óvinur. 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 Hlutfall. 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 Ákveða. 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 Festa. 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 Fræ. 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 Menta. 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 Drulla. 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 Sal. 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 Meiða. Meiða. Sterkan. Sterkan. Óvinur.
Óvinur. Hlutfall. Hlutfall. Ákveða. Ákveða. Festa. Festa. Fræ. Fræ. Menta. Menta. Drulla. Drulla. Sal. Sal. Tilkynna. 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 Því. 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 Keppinautur. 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 Landamærin. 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 Hlíða. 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 Viðgerð. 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 Þóku. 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 Aldrei. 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 Au. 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 Throa. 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 Tilkynna. Tilkynna. Því. Því. Keppinautur. Keppinautur. Landamærin. Landamærin. Hlíða. Hlíða. Viðgerð. Viðgerð. Þóku. Þóku. Aldrei. Aldrei. Á. Á. Þróa. Þróa.
Útskrifast. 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 Viss. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Undirstöðu. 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 Laun. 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 Verð. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hæl. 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 Herferð. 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 Samfélag. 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 Útskrifast. Útskrifast. Viss. Viss. Æfa sig. Æfa sig. Undirstöðu. Undirstöðu. Laun. Laun. Verð. Verð. Hér að framan. Hér að framan. Hæl. Hæl. Herferð. Herferð. Samfélag. Samfélag. Ritgerð. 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 Gestgjafi. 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 Saga. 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 Ættingi. Ættingi. Ættingi.
Ættingi. Pilla. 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 Leið. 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 Blaði. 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 Rót. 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 Nemandi. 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 Vitlaus. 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 Ritgerð. Ritgerð. Gestgjafi. Gestgjafi. Saga. Saga. Ættingi. Ættingi. Pilla. Pilla. Leið. Leið. Blaði. Blaði. Rót. Rót. Nemandi. Nemandi. Vitlaus. Vitlaus. Krukku. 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 Járnbrautum. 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 Útskýra. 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 Hveiti. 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 Pita. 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 Útbreitt. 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 Festi. Festi.
Festi. Festi. Lofa. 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 Hugrekki. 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 Krukku. Krukku. Járnbrautum. Járnbrautum. Útskýra. Útskýra. Hveiti. Hveiti. Bíta. Bíta. Útbreitt. Útbreitt. Festi. Festi. Lofa. Lofa. Hugrekki. Hugrekki. Svara. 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 Snirtilegur. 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 Tungu. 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 Vinna. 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 Vakandi. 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 Veðja. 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 Nema. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Fjársjóður. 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 Til. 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 Svara. Svara. Snirtilegur. Snirtilegur. Tungu.
Tungu. Vinna. Vinna. Vakandi. Vakandi. Veðja. Veðja. Nema. Nema. Giská. Fjársjóður. Fjársjóður. Til. Til. Átak. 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 Þétt. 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 Fast. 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 Tyggja. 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 Olusk. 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 Hreyfing. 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 Málmur. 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 Kvarta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Jafnvel. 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 Átak. Átak. Þétt. Þétt. Fast. Fast. Tyggja. Tyggja. Olusk. Olusk. Hreyfing. Hreyfing. Málmur. Málmur. Kvarta. Kvarta. Í gegnum. Í gegnum. Jafnvel. Jafnvel.
Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Viðskipti. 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 Stormur. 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 Dómi. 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 Tjá. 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 Inntak. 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 Markfalda. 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 Hitastig. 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 Sviði. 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 Vísvitandi. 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 Nú þegar. Nú þegar. Viðskipti. Viðskipti. Stormur. Stormur. Dómi. Dómi. Tjá. Tjá. Inntak. Inntak. Markfalda. Markfalda. Hitastig. Hitastig. Sviði. Sviði. Vísvitandi. Vísvitandi. Meðaltal. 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 Með. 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 Vaxa. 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 Röð. Röð. Röð.
Röð. Fara. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Fullkomin. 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 Rautt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Meðaltal. Meðaltal. Með. Með. Vaxa. Vaxa. Röð. Röð. Fara. Fara. Hætta við. Hætta við. Átta sig á. Átta sig á. Fullkomin. Fullkomin. Rautt. Rautt. Halda áfram. Halda áfram. Jarðvegur. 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 Villa. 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 Þráður. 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 Kvikmynd. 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 Forvitin. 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 Reynsla. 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 Skattur. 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 Undra. Undra.
Undra. Undra. Eyðimörk. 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 Tengja. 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 Jarðvegur. Jarðvegur. Villa. Villa. Þráður. Þráður. Kvikmynd. Kvikmynd. Forvitin. Forvitin. Reynsla. Reynsla. Skattur. Skattur. Undra. Undra. Eyðimörk. Eyðimörk. Tengja. Tengja. Samtals. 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 Hita. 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 Eia. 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 Hraður. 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 Tækni. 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 Þjóð. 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 Neta. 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 Þyngt. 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 Áskorun. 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 Ákæra. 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 Samtals. Samtals. Hita. Hita. Eia.
Eia. Hraður. Hraður. Tækni. Tækni. Þjóð. Þjóð. Neta. Neta. Þyngt. Þyngt. Áskorun. Áskorun. Ákæra. Ákæra. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Deila. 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 Bending. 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 Samband. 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 Vave. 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 Thread. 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 Dauður. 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 Koti. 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 Tímaritið. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Deila. Deila. Bending. Bending. Samband. Samband. Eik. Eik. Vafi. Vafi. Þræll. Dauður. Dauður. Koti. Koti. Tímaritið. Tímaritið.
járn, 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 geisla, geisla, geisla. Geisla. Dælt. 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 Hætt. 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 Stöng. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Hætta. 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 Rafmagns. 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 Sigla. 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 Málfræði. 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 Járn. Járn. Geisla. Geisla. Dælt. Dælt. Hætt. Hætt. Stöng. Stöng. Á milli. Á milli. Hætta. Hætta. Rafmagns. Rafmagns. Sigla. Sigla. Málfræði. Málfræði. Klefi. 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 Sammála. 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 Náttúran. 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 Höndla. Höndla. Höndla.
Höndla. Romantísk. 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 Dæmi. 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 Bakgrunnur. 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 Skuld. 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 Árás. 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 Hvítkál. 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 Klefi. Klefi. Sammála. Sammála. Náttúran. Náttúran. Höndla. Höndla. Rómantísk. Rómantísk. Dæmi. Dæmi. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Skuld. Skuld. Árás. Árás. Hvítkál. Hvítkál. Falleg. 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 Úlingur. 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 Skipa. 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 Venta. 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 Nál. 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 Stríð. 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 Umfang. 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 Þögn. Þögn.
Þögn. Þögn. Innan. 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 Rétt. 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 Falleg. Falleg. Úlingur. Úlingur. Skipa. Skipa. Venda. Venda. Nál. Nál. Stríð. Stríð. Umfang. Umfang. Þögn. Þögn. Innan. Innan. Rétt. Rétt. Vonsvikin. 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 Endurskoðun. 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 Virði. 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 Undirbúa. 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 Vefja. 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 Opp. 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 Breið. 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 Tapa. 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 Ferð. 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 Verslun. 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 Vonsvikin. Vonsvikin. Endurskoðun. Endurskoðun. Virði.
Byrði. Undirbúa. Undirbúa. Vefja. Vefja. Opp. Opp. Breið. Breið. Tapa. Tapa. Ferð. Ferð. Verslun. Verslun. Rúlla. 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 Ríkur. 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 Staða. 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 Skipta. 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 Viðurkenna. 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 Verð. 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 Minniháttar. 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 Sett. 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 Gott. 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 Kanski. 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 Rúlla. Rúlla. Ríkur. Ríkur. Staða. Staða. Skipta. Skipta. Viðurkenna. Viðurkenna. Verð. Verð. Minniháttar. Minniháttar. Sett. Sett. Gott. Gott. Kanski. Kanski.
Venja. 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 Blekja. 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 Eðli. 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 Mars. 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 Ljóð. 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 Samþykkja. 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 Sérstakt. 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 Einkennisbúningur. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Skin. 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 Venja. Venja. Blekja. Blekja. Eðli. Eðli. Mars. Mars. Ljóð. Ljóð. Samþykkja. Samþykkja. Sérstakt. Sérstakt. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Brjóta saman. Brjóta saman. Skin. Skin. Kabli. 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 Tilgangur. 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 Klárt. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Góðgerðarstarf. Sjúkdómar. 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 Dagblók. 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 Tilkynna. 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 Framtíð. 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 Lána. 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 Virkur. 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 Kafli. Kafli. Tilgangur. Tilgangur. Klárt. Klárt. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Dagblók. Dagblók. Tilkynna. Tilkynna. Framtíð. Framtíð. Lána. Lána. Virkur. Virkur. Kallkyns. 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 Ástæða. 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 Líka. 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 Skína. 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 Alveg. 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 Rusl. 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 Stigi. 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 Hvenar. Hvenar.
Hvenar? Hvenar? Stykki. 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 Kanski. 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 Kallkyns. Kallkyns. Ástæða. Ástæða. Líka. Líka. Skína. Skína. Alveg. Alveg. Rusl. Rusl. Stigi. Stigi. Hvenar? Hvenar? Stykki. Stykki. Kanski. Kanski. Batna. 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 Heyrnarlaus. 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 Þjóna. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Heppnast. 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 Skjóta. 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 Virðast. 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 Umræðu. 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 Hæð. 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 Æsku. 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 Batna. Batna. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Þjóna.
Þjóna. Í staðinn. Í staðinn. Heppnast. Heppnast. Skjóta. Skjóta. Byrðast. Byrðast. Umræðu. Umræðu. Hæð. Hæð. Æsku. Æsku. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Sjón. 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 Háskóli. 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 Ævintýri. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Kostur. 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 Leiða. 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 Dagblað. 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 Vopn. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Annað hvort. Annað hvort. Sjón. Sjón. Háskóli. Háskóli. Ævintýri. Ævintýri. Bæta við. Bæta við. Kostur. Kostur. Leiða. Leiða. Dagblað. Dagblað. Vopn. Vopn. Skiptast á. Skiptast á.
Tilraun. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Skartgripir. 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 Starf. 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 Áhrif. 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 Ýmsar. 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 Lof. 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 Samskipti. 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 Brúðkaup. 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 Tilraun. Tilraun. Bekk. Bekk. Ruggla saman. Ruggla saman. Skartgripir. Skartgripir. Starf. Starf. Áhrif. Áhrif. Ýmsar. Ýmsar. Lof. Lof. Samskipti. Samskipti. Brúðkaup. Brúðkaup. Útsending. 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 Tíma. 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 Þykkt. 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 Finnst. Finnst. Finnst.
Finnst. Áhersla. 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 Helvíti. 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 Brenna. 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 Bardaga. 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 Kasta. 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 Vængur. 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 Útsending. Útsending. Tíma. Tíma. Þykkt. Þykkt. Finnst. Finnst. Áhersla. Áhersla. Helvíti. Helvíti. Brenna. Brenna. Bardaga. Bardaga. Kasta. Kasta. Vængur. Vængur. Vakna. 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 Hvar. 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 Flæði. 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 Framleiða. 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 Nágranni. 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 Ull. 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 Þar til. Þar til.
Þar til. Þar til. Hrættur. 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 Svo. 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 Vakna. Vakna. Hvar? Hvar? Berg. Berg. Flæði. Flæði. Framleiða. Framleiða. Nágranni. Nágranni. Ull. Ull. Þar til. Þar til. Hrættur. Hrættur. Svo. Svo. Feimin. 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 Met. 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 Hitler. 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 Vasi. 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 Hreiður. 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 Sandur. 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 Spenntur. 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 Sljór. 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 Æðislegt. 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 Blokk. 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 Feimin. Feimin. Met. Met. Hitler.
Hitla. Vasi. Vasi. Hreiður. Hreiður. Sandur. Sandur. Spenntur. Spenntur. Sljór. Sljór. Æðislegt. Æðislegt. Blokk. Blokk. Herra. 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 Einmitt. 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 Beja. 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 Tilfinning. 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 Snjallt. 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 Sársauki. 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 Klerk. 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 Ramma. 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 Mæta. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Herra. Herra. Einmitt. Einmitt. Beja. Beja. Tilfinning. Tilfinning. Snjallt. Snjallt. Sársauki. Sársauki. Klerk. Klerk. Ramma. Ramma. Mæta. Mæta. Búa til. Búa til.
Skuggi. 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 Trust. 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 Latur. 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 Mitte. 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 Nokkrir. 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 Einhverstaðar. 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 Tækifæri. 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 Tvisvar. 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 Uppgötva. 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 Skuggi. Skuggi. Trust. Trust. Latur. Latur. Mitti. Mitti. Nokkrir. Nokkrir. Einhverstaðar. Einhverstaðar. Tækifæri. Tækifæri. Tvisvar. Tvisvar. Uppgötva. Uppgötva. Huga. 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 Teiknimynd. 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 Aftur. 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 Venjulega. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður.
Frumu veður. Hala. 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 Tónalegur. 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 Duft. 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 Reikistjarna. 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 Kross. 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 Huga. Huga. Teiknimynd. Teiknimynd. Aftur. Aftur. Venjulega. Venjulega. Frumu veður. Frumu veður. Hala. Hala. Tónalegur. Tónalegur. Duft. Duft. Reikistjarna. Reikistjarna. Kross. Kross. Niðurstaða. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Starfa. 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 Forðast. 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 Renna. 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 Heimskur. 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 Jarða. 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 Hátt. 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 Laus. Laus.
Laus. Laus. Flut. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Á bak við. Á bak við. Starfa. Starfa. Forðast. Forðast. Renna. Renna. Heimskur. Heimskur. Jarða. Jarða. Hátt. Hátt. Laus. Laus. Flut. Flut. Blessun. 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 Saltur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Passa. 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 Útsýni. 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 Jörð. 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 Sveifla. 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 Listi. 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 Staður. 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 Blessun. Blessun. Saltur. Saltur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Passa.
Passa. Útsýni. Útsýni. Jörð. Jörð. Sveifla. Sveifla. Listi. Listi. Staður. Staður. Hósti. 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 Staðreynd. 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 Endanleg. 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 Einmana. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Ford. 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 Sekur. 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 Blindur. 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 Skordýr. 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 Rant. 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 Hósti. Hósti. Staðreynd. Staðreynd. Endanleg. Endanleg. Einmana. Einmana. Slaka á. Slaka á. Ford. Ford. Sekur. Sekur. Blindur. Blindur. Skordýr. Skordýr. Rant. Rant. Ríkisborgari. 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 Ríkisborgari.
Endurtaka. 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 Markmið. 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 Skipstjóri. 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 Lyfta. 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 Sjóða. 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 Jafnt. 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 Þjást. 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 Minka. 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 Stela. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Endurtaka. Endurtaka. Markmið. Markmið. Skipstjóri. Skipstjóri. Lyfta. Lyfta. Sjóða. Sjóða. Jafnt. Jafnt. Þjást. Þjást. Minka. Minka. Stela. Stela. Upphátt. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Skortur. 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 Milljónir. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Fyrirgefa. Mikið. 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 Her. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Haf. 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 Jafnvægi. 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 Upphátt. Upphátt. Taka þátt. Taka þátt. Skortur. Skortur. Milljónir. Milljónir. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Mikið. Mikið. Her. Her. Íttu á. Íttu á. Haf. Haf. Jafnvægi. Jafnvægi. Rödd. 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 Undir. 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 Grafa. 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 Klifra. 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 Smiður. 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 Gera. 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 Búast. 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 Skulda. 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 Eðlilegt. Eðlilegt.
Eðlilegt. Eðlilegt. Hermaður. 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 Rödd. Rödd. Undir. Undir. Grafa. Grafa. Klifra. Klifra. Smiður. Smiður. Gera. Gera. Búast. Búast. Skulda. Skulda. Eðlilegt. Eðlilegt. Hermaður. Hermaður. Sal. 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 Óvart. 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 Örlítið. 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 Laukur. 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 Verkalýðsfélag. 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 Fagna. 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 Heila. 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 Beta. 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 Engin. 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 Máttur. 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 Sal. Sal. Óvart. Óvart. Örlítið. Örlítið. Laukur. Laukur. Verkalýðsfélag.
Verkalýðsfélag. Fagna. Fagna. Heila. Heila. Beta. Beta. Engin. Engin. Máttur. Máttur. Þvottahús. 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 Nó. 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 Hæpni. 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 Viðvörun. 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 Birtast. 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 Sérstaklega. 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 Sérstniðin. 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 Aðal. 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 Fullorðinn. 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 Strönd. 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 Þvottahús. Þvottahús. Nó. Nó. Hæpni. Hæpni. Viðvörun. Viðvörun. Birtast. Birtast. Sérstaklega. Sérstaklega. Sérstniðin. Sérstniðin. Aðal. Aðal. Fullorðinn. Fullorðinn. Strönd. Strönd. Heilsugæslustöð. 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 Heilsugæslustöð.
Kurtes. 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 Tvöfalt. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Skin. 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 Vináttu. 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 Yngri. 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 Nagli. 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 Kerti. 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 Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Kurtes. Kurtes. Tvöfalt. Tvöfalt. Sækja um. Sækja um. Gisti heimili. Gisti heimili. Skin. Skin. Vináttu. Vináttu. Yngri. Yngri. Nagli. Nagli. Kerti. Kerti.